Hebrews chapter number 10, verse number 23. Holy Spirit, help me not to be long and empower me with strength. As I speak your word to your people, use me for your glory. Chapter 10, verse number 23. Let me read mine. It says, "Let us hold fast the confession of our hope without wavering, for he who promised is faithful." Allow me to title my short message this morning, "The Faith That Never Gives Up." The faith that never gives up. The faith that never give up. The faith that never give up. What is a faith that never give up? It's not faith that is never tested, but it is the faith that is tested and still stands. That is the faith that never gives up. Touch your neighbor and say, "Have that faith." That's a kind of faith amaqhawe okholo abalwe kwincwadi yamaHebheru aye nawo, the faith that never give up. A faith that can be tested, but it will still stand. Uma ufunda incwadi yamaHebrews chapter number 11, ikuvezela amaqhawe okholo, ikuvezela o-Enoch abahamba noNkulunkulu baze banyamalala, ikuvezela o-Abraham who were tested, but they never give up. That's a kind of faith that a kingdom citizen might have, a faith that never give up. Faith that never give up. A faith that never give up. It's not the positive thinking. Because I know someone will think that the faith that never gives up is a positive thinking. It's not the denial of pain. I'm not denying that I'm in pain. I'm not denying that I am going through the valley. I'm not denying that I'm in the valley of the dry bones. So I don't deny that I feel pain. I don't pretend that everything is fine. I don't pretend that everything is fine. But I am saying, even if I don't see it yet, God is still faithful. So the faith that never gives up is not the pretense that all that I need is here. But I am saying it may not be here. I may feel pain that it is not here. I may see that my answer is not here. But one thing that makes me stand is that my God is faithful. My God is faithful. My God is faithful. That is why I hold fast in the confession of my faith. I know that God is faithful. I know that I can get up one more time than I fell. Ngoba olungileyo uyanxinxwa nxa zonke, kodwa akaqedwa. So what makes me stand is knowing ukuthi though a righteous may fall, aya, but he will be lifted up. So that's what makes me stand. It's not that I won't fall. I don't pretend that I didn't fall. I fell because I was disappointed. That is falling. I waited for the Lord and he did not show up on that time, on my time frame. He did not show up, and then I was disappointed. That is my falling. But what makes me stand is knowing that even if I may fall, I will rise up again. Will rise up again. I may lose it all, but I will have it again. Yeah. It can be taken away, but I will have it again. I can be retrenched, but I will get a job again. I can lose my business, but I will have it again. So that's what makes me not give up. Touch your neighbor and say, "Giving up is not an option." This is the kind of faith. The faith that believes against hope. The faith that believes against hope. Ngisho njani ngesiZulu lento? Ukholo olukholwa lingekho ithemba. I know that faith is a substance of things that are hoped for and the evidence of the things that are not seen. But khona ukholo obanalo ithemba lingasekho. It's a kind of faith. It's a God is able to make your name great. You don't need to look relevant. You don't need to seek relevance. God can make your name great. God is able to make your name great. So he says, "I will make your name great." Then he says, "You will be a father of many nations." One day he takes him out. He says, "Buka lapha phezulu esibhakabhakeni." Uthi bala izinkanyezi. Uyayibala. Usethi shabalala, "As far as your eyes can see, so shall be the children of your loins." Ukhuluma nomuntu okunokhondolo kubo lokuthi akuzalwa ngoba eHaran laba behlezi khona kwakuyindawo yama cycles babebazi ukuthi uma ufika la kuzokwenzeka ukuthi it was a cycle impilo ephilwa khona and kwakukhonzwa uThixo and ubaba kaAbrahama noma wakhe nabo bathola uAbraham sebebadala, but the Lord God who is faithful uza kuAbrahama onokhondolo nehistory yokuthi la ekhaya akuzalwa. Uthi kuye, "I will make you the father of nations." Uthi buka inhlabathi zolwandle uyayibuka uthi, "As far as your eyes can see, so shall be the children of your loins." Usekuyaphuma ngathi ngiyambona ku-Abraham ehamba nomuntu wakhe uSara nakho sebejoyinwa nawukhazini wakhe uLot. Is a story of another day ukuthi uLot wayeyaphi ngoba wangashongo ukuthi akaphume nomzala wakhe. So uma behamba endleleni ngathi ngiyamuzwa uSara ebuza ukuthi siyaphi. "I don't know, sweetheart. Ngimitha nini? I don't know, sweetheart." Baqhubeka uAbrahama lithi iBhayibheli uSara semdala awuthi esenjani bazalwane lento ethi uSara semdala izama ukukuvezela zanele that there was no longer hope. Uma kuthiwa uSara semdala nesibeletho sakhe sicabangeke sase sinjani sisidala kusho ukuthi kwangasesona isibeletho esikwazi ukuconceive. And according to biology, uma sewudlule kwi-menopause, you can never conceive again. Isibeletho sidala uSara usemdala isithembiso sithe uzoba ubaba wezizwe eziningi kodwa uSara. Abraham had to believe God against. There was no longer hope. The situation was hopeless that Sarah can still conceive. How do I know ukuthi uAbraham akazashintsha ukukholwa uNkulunkulu ukuthi umkakhe uzozala? Akuyena uAbraham owabona uHagar. Kalimashadabalia. Abraham never stopped having faith in the Lord. Because akuyena uAbraham owafika nesolution kaHagar. But it was Sarah who had a faith that is giving up. Touch your neighbor and say, "Don't be my Sarah. I have faith that does not give up." Kwasho ukuthi uxhoshwa umuntu we-influence. I will tell you ukuthi Abraham never gave up. He never gave up. He never gave up. His faith never gave up. Ukuthi waxhoshwa umuntu we-influence. Happy Women's Month. Because women are influential and they are anointed to influence. So lento ka-Abraham yokulala noHagar, it did not mean Abraham has gave up his faith. It because he was influenced by an influential person called a woman. Because a woman was anointed before the foundations of the earth. That is why indoda noma ingathanda kanjani ukukhonza uJesu la endlini. Uma umfazi waye engafuni ukukhonza uJesu la endlini. Because a woman is it's an anointing of God. We cannot pray it out. That's a design of God. That God has designed a woman to be influential. That is why as women we are leaders by influence and men are leaders by positional birth. Mawuzela ingane yomfana neyontombazana wokwazi mawuzale yomfana ukuthi noma ungazali ube unumber 2 iyona leader by positional birth. Kodwa le yesifazane izongena kwi-leadership by influence. Sanibonani esontweni. Yes, bafazi. Even here at church, you must know a man is a leader by positional birth. God anointed it. That is why if you're a woman and you are not in your anointing of being a woman, a leader by influence, you will be taken by a man who is a leader by positional birth astray. Phela yini eyenza intombazane kade igxuma noJesu, ithanda uJesu, iconfess uJesu, inelingaqoma umfana osebenza kaToyota ongenaJesu, iye kukhonza uJesu? Ingoba le ntombazane ayidiscoveranga ukuthi I am a leader by influence, so I can't be led by a leader by positional birth astray. Indoda ngokudalwa kaNkulunkulu iyilida, uyathanda uthanda. Yingakho ushaya amablanda uma uke waqoma umfana ongakholwa, wena ukholwa. Uma wena ungayithathanga position yakho yokuba yi-leader by influence, influence him to your faith, he will lead you, because indalo ugcobo analo, uyakholwa noma akakholwa, indalo kaNkulunkulu. He will lead you, he will lead you, he will lead you. Kunezinto ongazenzi wena, zezenziwa yindoda yakho. Kwasho ukuthi wena awuyazi iposition yakho, khona lento ongenayo le. Wabonakala sewukulezo zinto, wena wawungagroove, wena indoda yakhe yayigroove, wase uyayiphelezela, uye uyapha eclubini. He is leading you, he is leading you because he's anointed to lead. Whether he's born again or not, he's anointed to lead. A man is a leader by positional birth. He is anointed to lead. Indoda uke umfana uqoma umfana ono standard 5, mfundisi ubane, wena une PhD, ulalela umfana ono standard 5 ukuthi imali azispendwe kanjani. Because he's leading you. I'm not there. Touch your neighbor and say, "The faith that never give up." So Abraham had the faith that never gives up. So the truth of the matter is, Abraham did not give up, but he listened to the influence of his wife, because that woman knew that I have influence. Let's fast forward because I'm not there with my context. The Bible says uAbraham esemdala uSara, kwathi ngelinye ilanga ezihlalele, kwaqhamuka amadoda amathathu. Kwaqhamukani, bazalwane? Mawabuka ngeso lenyama, amadoda amathathu. Into engithusayo ngalesi story, mfundisi, ukuthi iheading yaso ithi uNkulunkulu uvakashela uAbraham, kodwa mawuqala ufunda ithi kwafika amadoda amathathu. May you not lose your visitation from the Lord because you only see three men, kanti it was the visitation from above. Shani anenanya. So the Bible says la madoda amathathu wawenzela ukudla, adla, athi mayisesuthi mamngcobo thiwa abhodla, ayisethi, "Abraham, uphi umkakho uSara?" Remember, isethembiso lokhu senziwa kuthiwa kuphunywe eHaran. Kade kwaphunywa eHaran, sekwaze kwaba namahliphihliphi, kwaba khona ngisho Ishmael. Manje maningi amahliphihliphi asenzekile manje, kodwa isithembiso sisamile. Ongithini kuwe mina? Ngithi mina uNkulunkulu lento ayithembisa, noma wena ungenza amahliphihliphi endleleni, kodwa isithembiso sakhe siwuyebo. Whatever he has promised, he shall fulfill it. Uphi umkakho uSara? Wathi ulapha. This is not in the Bible, Sis Cleo. This is according to Pastor Lungi. The reason amadoda athi biza uSara engatsheli uAbraham, because umuntu olethe. Umuntu orecognize ubuNkulunkulu la uAbraham. Kodwa kumele kutshelwe uSara. And the reason kumele kutshelwe uSara, wabiza uSara, mayefika kwathiwa, "By this time next year uzoba nomntwana, uzoba usunomntwana." USara wahleka. The reason kubiza uSara kwenza it because uSara owayene faith that is giving up. So kwabonakala ukuthi lo uye nasekuqaleni owenza amahliphihliphi la ekhaya ngoHagar. Kungcono ezulwini kuvele kutshelwe yena, kuthiwa, "Wena uzomitha, wena uzozala wena," ngoba manje mawuyizwa ngo-Abrahama uyikholwa, uhamba uhamba uphinde ujike wenza amahliphihliphi. Namanje usahle awukwenza manje kwakona lapho usahleka. I heard someone saying Sarah was excited by the news. No, Sarah was doubting the news because it was against all hope, because the situation was hopeless. Uhleka ukuthi, "Hey, ngizomitha kanjani mina? Uyangibona ngithi ngimdala kanjani mina? Uyazi ukuthi isibeletho mina sekho." She was laughing at that. Kwasho ukuthi ukholo luka-Abraham is the faith that never gives up. And the Bible says in Romans 4 verse number 18, "Against all hope Abraham in hope believed." Hawu bafethu, nalazi leli verse. Wakholwa ngethemba, walicreate ithemba, ithemba ami. Hawu bazalwane bami, kanti kuyenzekani sicreate ithemba, ithemba lingekho? Abantu bethi siyazenzisa, abantu bethi siyahlanya, bethi uconti izokwenzeka kanjani lento. Against all hope Abraham believed in hope. He believed in hope against all hope. When all hope was not there, when the situation, Jesus, when the doctor says no, when the bank says no, when people says no, that when you will say yes, because you are creating a hope. You are saying, bazalwane bami, ungayifaki application usuno decline ekhanda lakho. Bangizwa laba bantu abasindisiwe? Ungayenzi usucabanga ukuthi sebevalile vele. Qala usebenze wena kuqala. Create a hope in you that I'm saying yes, I am saying approved against all hope. The second man, and let me rush, I'm about to close. There is a faith of Job. Somebody said, "The faith of Job." Job still worshiped God even in the fire. He never gave up his faith. He did not only worship God when it was good, he also worshiped him in ashes. This is a faith of Job. When I have lost everything, but I still worship him. Luphi uhlobo labazalwane olugezukumkhonza ngoba kuhamba kahle, kodwa lumkhonza ngisho izinto engahlangani, olumkhonza ngisho luthole, hayi bazalwane bami, ngisho izimo odlula kuzo? In ashes I worship him. UJobe kuthiwa wathi eselahlekelwe yikho konke, kuthiwa wayohlala emlotheni. Anananananananana inanananananana, uzwakala ememeza uJobe ethi, "Even though he slay me, yet I will have hope in him." Ayi, imagine the mentality kaJob, Mama Mbulu. At that point in time, in ashes, he believed it was God slaying him. Aningizwa? Ngizame ngesiZulu, angizame ngesiZulu. Wayekholwa ukuthi uNkulunkulu omshayayo. Awabangizwa laba bantu? UJobe wayekholwa ukuthi ulahlekelwe yingane zakhe, ulahlekelwe amabhizinisi akhe, ulahlekelwe umndeni wakhe, ubani? UNkulunkulu omshayayo. Wayekholwa kanjalo because uJobe wayengayazi meeting eyenzeke ezulwini yenziwa uNkulunkulu noSathane. He was not aware of that meeting, so that is why he is thinking uNkulunkulu ongishayayo. But this is what I like ngoJobe, babukhuzwa, noma ngabe ubona ngathi uNkulunkulu omshayayo. Still ubale sizobalekela kuwe. Hey! Themba lendalo. Even though you slay me, kodwa ngizothi mangihleli in the ashes, ngizobalekela kuwe. Inkinga yakho mawuke wabona ngathi ushawa uye, uyabaleka kuye. Kanti kubalekelwa kuye, awubaleki kuye. Awubafowethu, kuqashwa kuye. Khona idwala esingena kulo bese siyacasha, sibalekele. The name of the Lord is the strong tower. The righteous, they run into it. Job wagqoka amasaka, wakhipha zonke iy'ngubo ze-linen, because Job was a very wealthy man, was very rich. So ungathi nje noma uyixakekele bese uthi ngifana noJob, awufani noJob. Job was a very wealthy man. Imagine a wealthy man. I want you to imagine a wealthy man. He did not go into depression and coma when he lost everything. And that's what happens to you. Ulahlekelwe nje umsebenzi oholela u-30,000. Wena ulahlekelwa umsebenzi oholela nje u-10,000, usuyofuna ukwenza imbeleko. Usana ukwenza ngathi aningizwa, ningizwe kahle. Wena walahlekelwa nje umsebenzi okunika u-10,000, usuyofuna ukwenza imbeleko. Kunodaba lwesibongo lapha. Uyabaleka kuye, ubuyele ey'ntweni. Ngokuluza nje amathenda ambalwa, usuya kubabani wena noma mbani akaze ukungigcaba nje, uzonginika into ngipeke. Asibaleki kuye, sibalekela kuye. Job lost millions in rands, millions in assets. He even lost his family. UJobe waqala phansi umndeni. Wena ngokuluza umfazi noma ngokuluza indoda, wena ngedivorce nje uyabaleka kuye wena. Uyaba ufuthi uthatha nodaba lalo xamu wakho ulufake ngathi olukaNkulunkulu. Ubaleke uNkulunkulu, ubalekiswe uxamu nje. UJobe waluza umndeni wonke, akaluzanga ispouse kuphela. He even lost children. Can you imagine the pain? Bazalwane, izweni ngami lento, ngumfundisi phambi kaMoya oNgcwele. What is important to a man or a woman is not the spouse more than the children. Yingakho umama oyi-single parent uyakwazi ukukhulisa iy'ngane. Yingakho ubaba oyi-single parent uyakwazi ukukhulisa iy'ngane. Because kids are more important than a spouse. When you lose a spouse, you lose God. You run away from God because of a spouse. Kwabanjani ukube kwakunjengakuwe noJobe? Because uJobe walahlekelwa ngisho iy'ngane zakhe, bafowethu, zafa. And uJobe nje akalitholanga ithuba lokungcwaba iy'ngane zakhe, ngoba ayifanga ukuthi kushonele kusasa, kushone zafa kanye kanye. Kuthiwa it's a catastrophe, a catastrophe. Zafa zonke kanye kanye, zafa zonke. Ubazalwane, those who are mothers, those who are fathers, bayawuza umhelo. Kodwa lowo Jobe, he had a faith that never give up. Akashongo ukuthi uNkulunkulu ubukuphi kufa iy'ngane zami. Wabalekela kuye, wayohlala emlotheni, wathi, "Though you slay me," wathi, "Noma ungangishaya, but my hope is in you." And let me tell you, Job did not only lose his children. Ungiyakwazi mina isitori sikaJob, kanti uyasazi, but I want you to internalize it. UJob akalahlekelwanga yiy'ngane nonkosikazi kuphela. And uJobe wayengenayo inkinga ukuthi umfazi wakhe akasamfuni, wayengacheat uJobe. UJobe engenayo imistress. Kusho ukuthi wayethanda umkakhe, call committed to his wife. UJobe walahlekelwa namabhizinisi. Kuthiwa kwathi kungena umbiko wathi amasimu akhe aseshe onke, amaplazi. The man lost millions, billions in property, in assets. You can imagine what is that loss ngokwebusiness. Kodwa uJobe simbone ehuqa emlotheni. Athi sizobalekela. Sizobalekela. Ingakho leyo ngoma ungayiculi nge-excitement. Ungayiculi uma ungayazi isho ukuthini. Ungayiculi uma wazi isho ukuthini. Isho ukuthi against all hope. Sengibona ngathi wena uNkulunkulu odale yonke lento. But I still choose you. Ngifuna ukukublame uNkulunkulu. Kodwa I find myself choosing you. Ngizobalekela kuwe. Ngilahlekelwa umsebenzi ubuthuleleni uNkulunkulu. Ngani mina ngiyanikela, ngani mina ngiyakhokha kweshumi. Kodwa kwahlakala yonke lento kimi, but I still choose you. Ngizobalekela. There are days when you feel like uNkulunkulu ukudayisile. Nina bazalwane mama ningakayiphili impilo. Khona usuku okuzwa ukuthi yazi uNkulunkulu waze wangidayisa. Uyivumeleleni lento? Uyinqabeleleni lento? Ululululu. Ululululu. But the faith that never gives up, ithi ngizobalekela. Khona usungidayisile, ngizobalekela kuwe. Themba lendalo. The faith never give up is tested, but it still stands. That was the faith of Job that still worship even in the fire. The faith of Job idumisa uNkulunkulu ngisho athi udlule emlilweni, ngisho athi udlule emanzini amaningi. Idumisa uNkulunkulu ungasenawo amazwi. Idumisa uNkulunkulu usubona ngathi uye vele wenzele kodwa imdumisa uNkulunkulu awumphiki, awumlahli, awumyeki. Even in the fire you still worship God. Even in the fire. In fact, bazalwane, what I have learned mina personally is that when I go through the fire, ila ngibukhali khona. Ngoba ila ngibalekela kuye khona kakhulu. Ngoba ayikho into esuke yenza sense ngaphandle kwakhe. Futhi naye ngisuke ngazi ukuthi uyena ongida ngoba yena unesandla esinamandla ubengayivikeli ingane lento. Kodwa still ngibalekele kuye. My question is, when you are going through the fire, who can quench the fire? Who can quench the fire? Who is the consuming fire? Who is the fourth man that was seen in the fire? Yabona uNebuchadnezzar phakathi abafana abathathu bekhona. Who is that man? How can you run from him when you are supposed to run to him? Uthembe bani emathebathebeni? Uthembe bani kulowo mlilo? Uthembe bani? Uthembe bani mawudlula emlilweni? Uthembe bani? Sibalekela kuye. Sikhonza ngathi siyahlanya. Sibalekela ngoba sisemlilweni. That was the faith of Job. Oh, Holy Ghost, help me. Help me close. Number 3. The faith of the woman with the issue of blood is faith that pressed through. The faith of a woman with the issue of the blood was the faith that pressed through. All these are faiths that never give up. This woman, it's the Bible. Wathi kuye, if I may touch the hem of his garment. What was this woman doing? She was building hope. She was building hope in her. Ne? When she went eyothinta umphetho, adecidile ukuthi make wawuthinta uzosinda. It was not easy ukufika emphetho. But the faith that never gives up. Akajikanga wathi khona i-crowd ngeke ngikwazi ukufika emphethweni. It's the faith that never gives up. It's the faith that presses through. It presses through the crowd. It presses through. I don't care who is trying. Ukungivimba. All I want is the hem of his garment. Now my problem with you, you have the faith that gives up. Uthi ususondele eduze komphetho, ujikiswe i-crowd. Crowd or no crowd, I press. I press through. I press through the crowd. And the crowd is speaking. Now this is the problem about the crowd. The crowd is speaking. I-crowd ayithuli. I-crowd ihlezi ikhuluma. But my faith never give up. I don't care what they are saying. I'm pressing through. Ngifuna umphetho. The faith that never gives up doesn't listen to the voices of the crowd. Khona la ungeke ufike khona mawuzolalela isixuku. Yingakho noJesu isixuku wayeshiya mayesefuna ukuyo wayekhuphuka aye entabeni nabafundi bakhe abawu-3, ashiye isixuku because it is noisy. It is noisy in the crowd. Maybe you are feeling all this noise, it's because uhleli ne-crowd. Asihlali kwi-crowd, we press through the crowd. That's a kind of faith that never give up. It presses through the crowd. Ooh, when my mind is so crowded, this faith presses through them. Because the crowd is not only people, it can be things in your mind. Your mind is telling you 1, 2, 3, 4, 5. Uyabona ngeke yenzeke. Kusho ingqondo kabani? Itshele bani ukuthi ngeke kwenzeke. Kodwa wena uthe uma ngeke ngathinta umphetho, bese ithi ingqondo 4, 5, 6, 7, 8 ngeke kwenzeke. I'm here to tell you, you've got to rise and press through that crowd that is in your mind. Because the faith that never gives up, it presses through. The faith never gave up, and she got her healing. My last point, the faith of Isaac, it's a faith of keeping digging. It keeps you digging. It's the faith that says, I will keep digging. I will keep knocking. Koze kuvulwe. Koze kuvulwe. Bazalwane bami, sanibonani eThekwini. Koze kwenziwe njani? My problem with you, you give up. Uthi esesondela umuntu emnyango ezovula, wena usekho. Because you don't have the faith of Isaac. The faith that says, I will keep digging. Koze kuqhuma amanzi. Why some people give up before kuqhuma amanzi, before Rehoboth? Before Rehoboth, it's because they listen to contentions more than covenant. Am I talking to you? If you're hearing me, shout amen in this house. If you're hearing me, shout amen. What makes people stop digging, what makes people stop trying again, what makes people stop rising up, what makes people to give up, into eyenza abantu bawe, ba backslide, bayeke ukukholwa, into eyenza nokholwayo kodwa angamkholwa uNkulunkulu ngezinto ezithile aziyeke seyiqalile, it because people have a tendency of listening to the contentions more than the covenant. I-contention yathi ku-Isaac, this well is ours. Kodwa kwasho ukuthi i-covenant eyayifikile yayithe, stay in Gerar, I will bless you. Before ayomba imithombo, anilazini iBhayibheli la endlini? Before ayomba imithombo, uNkulunkulu wafika kuye wathi, stay in Gerar. Esho ku-Isaac, usho kunesomiso mfundisi wami, kodwa wathi stay in Gerar. And then he said, I will bless you. Ngizokubusisa. So the covenant is the blessing of the Lord. It's what Jesus has said. It's what God has said. So mayemba umthombo kune contention. Akabalalelanga amaFilisti mayethi umthombo wethu. Wabambelela kwi covenant. I covenant yayitheni? I will. I covenant yayitheni? So into eyamenza wathatha amapiki wangabaleka eGerar, wazama umthombo wesibili, ingoba he did not listen to the words of contentions, but he stayed in the covenant. Walalela i-covenant. He kept digging because he listened to the covenant. Number two, what makes people give up? They confuse delay with denial. Izinto zombili zehlukene. Tshela umakhelwane, "Stop confusing the two." When God is delaying, he's not denying you. He's not denying you. God's silence is not his absence. UNkulunkulu uyathula ekhona. Wenza njani uNkulunkulu? He is not denying you. He is saying you are not well yet ready, capacitated for what you are asking. And he is saying, ake uqale wakhiwe kuqala ngaphambi kokuba uyithole. Manje ke wena ucabanga ukuthi uma kunaleyo delay yewashi lakho, sekuyi-denial kaNkulunkulu. You know why ngithi delay yewashi lakho? It's because God never delays. God never delays. No, God is always on time. It's a delay according to your watch. It's a delay according to your time frame. It's a delay because when we bekele ukuthi, and God did not delay. And the last point, why people give up? They dig alone. That is why you give up before your Rehoboth. It's because you dig alone. You dig alone. Cela ukuvala lapho, bazalwane bami. Well, Isaac had servants that were helping him. That is called a faith community. No, you can't dig alone. You can't dig alone. You can't dig alone. You will never find Rehoboth if you dig alone. Uzoyibambezela, uzokhathala ukudiga, uzogcina uyekile. I want to know God for myself. There is nothing like that. There must be a faith community. Isaac took his servants and he said, "Let us go and dig." Ngathi kunina la ngenye Sunday, ngathi sincengene. Uma usawumzalwane othi angincenge umuntu, nenkinga. Awunawo ngisho amadimoni, ufile. You are dead. Because sincengene. You can't dig alone. It's a principle of God. I'll show you now. I'll show you now bese siyathandaza. It's a principle of God that there are things you cannot do them alone, because even in your DNA akekho alone. Bathi ngikukhumbuza wena indlela owadalwa ngayo wena. Uchapter 1 kaGenesis. All verses from verse 1 athi uNkulunkulu wathi akube khona ukukhanya. Kwenza njani? Wathi akube khona izinkanyezi. Wathi akube khona utshani. Wathi akube khona ubumnyama. Kodwa mayifika kuverse 26, kuverse 26, kuverse 26 phela mina nawe savela kuverse 26 for the first time. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi let you can't dig alone. From your creation wena wenziwa abantu abani awenza wena wenziwanga njengeyinkomo wena, ilwane uNkulunkulu wazakhela yena, kodwa wena waba nomhlangano uNkulunkulu. Angazi noma ukhona nongizwayo kule ndlu, because I just dropped something for you that is very important. Kuyeke lento yokuthi uyi-loner wena, unamadimoni, unamadimoni aya-exclude from the faith community, akwenza uphile wedwa, and you call it "I'm a loner." Phuma esiNgisini wena, isiNgisi sikufaka amadimoni amaningi wena. Wena udalwa uNkulunkulu waba nomhlangano wathi asenze. For the first time uNkulunkulu ebiza abanye ethi, "I can't dig alone." God himself, he said, "Mangizokwenza lo, I can't dig alone." And he said, "Let us make man." Let us, let us, let us, let us, let us make man in our own image. Awukwazi ukuthi wena wathi udalwa kwathiwa let us, wena masuphila uthi "I am, I will, let me." Yeah, wena udalwa kwathiwa let us, kodwa wena masusemhlabeni uthi "Let me, let me, let me." Even umpostoli Paul mayithi nginamandla, ethi I can do all things. Mayithi I can, muzwe uthini? Uthi through Christ. He can't do it alone. Touch on and say, "You can't dig alone. You can't dig alone. You need a faith community." Isaac needed his servants ukuze bakwazi ukuyokumba umthombo. Izathu afike eRehoboth ngoba kwakukhona ababemxhasa. Le nto ukuthi ngizongena esontweni, ngisonte, ngiphume, ngihambe, ubanjwa amadimoni oLucifer, ufile maqondana nokuphila. Awukwazi ukungena esontweni, uhlale phansi, ukhonze, uphume uhambe. We are a faith community. You can't dig alone. No, mina mpostoli, ungixolele nje ukuthi kuye kube khona isikhathi la engimuzwa khona uNkulunkulu engibiza, engibizela ukuthi ngiyivalele. Awubiziwe uNkulunkulu, awubizwa amadimoni afuna ukuyodila nawe uwedwa. Uyedwa umuntu mina engimaziyo okufuna u-alone. Uyedwa mina umuntu engimaziyo okufuna u-alone. His name is the devil. Lithi uyakudonsa, akubeke wedwa, bese yakudlala, bese yaqeda ngawe. Even if you're going through the storms, you can't dig alone out of those storms. We have to be together. UShadrach noMeshach no-Abednego, akangenanga uShadrach yedwa, akangenanga u-Abednego yedwa, bangena bobathathu. Then the fourth man showed up, because you can't dig alone. You can't dig alone. You can't dig alone. You can't dig alone. You need a faith community. Uma uAbraham eyonikela ngendodana yakhe entabeni, akahambanga yedwa, wahamba ne-faith community, his servants. Wasebashiya maseyongena endaweni engcwele, wasenyuka intaba, kwayima ebashiya ngoba useyongena endaweni engcwele. Nawe masungenile in this faith community, uthi uJesu, thola igumbi lakho, uvala umnyango, bese wenza njani? Uyathandaza. Uthi ungathandaza umemeze, ubukwa abantu. Uthi kodwa ngena egumbini lakho. Yazi isho ukuthi nganichazela lento ngolulu lwesini. Uma uJesu ethi ningabi njengabaFarisi, nithandaze nibe empambanweni zomgwaqo, uthi thola iroom lakho, bese uyavala, bese uyathanda. Usho ukuthi uma ngingena la endlini, kumele ngingene ngicwile emthandazweni, ngivala umnyango, ngibe segumbini lami noJesu. Ngiphakathi kwenu niba u-300, kodwa ngihlale ngedwa noJesu emthandazweni. That is why you can't cry to God. Wena ungena nenkinga, uphume nenkinga, ngoba ukwazi ukukhala uNkulunkulu, ngoba ukakazi ufike uthole igumbi lakho lokuthandaza la endlini. Uma uthandaza, uqalaza useduze kwakho, ukuthi ungilaleleni mina. When I go through the fire, angihlali mina njengomuntu okumhambela kahle. Ngilala ngithi cababa ngesisu, ngoba kimi it is not well, kuye it is well. Mhlawumbe ingakho ebhala u4 kuthandazwa, ingoba it is well kuye. Mina ngikwazi ukubhala u4 ngoba kimi it is not well. Kufanele ngithole igumbi lami, ngilale kuye, ngikhale kuye, ngikhale. Angikwazi ukuphika nomuntu ocofa ifoni ngithandazwa, ngoba kusho ukuthi kuyena kuhamba kahle kuye, akayidingi lento. Mina ngiyamdinga, uyithemba lami. Stand on.